Ислам пачхьалкх ших олучу организаци юкъаяхийта Нохчийчохь гӀаттамхойн тоба кхолла Ӏалашо кхобуш хилла Гуьржийчоьно Оьрсийчоьне дӀавелла Ахьядов Рамзан аьлла, хаам бина пачхьалкхан инарла прокуратуро. Маршо радионо яздира, Оьрсийчоьно Интерполехула лаца кхайкхийна Ахьядов Тбилисино Оьрсийчу дӀахьажорах. Низамехь йоцчу ДАИШ тобанца зӀенашкахь хиларна бехке веш, дӀавихнера иза Оьрсийчоьно. Ткъа ша хӀуманна а бехке вац, шена верна кхерам бу Оьрсийчу экстрадици яхь бохуш, дукхазза а дӀахьедина хиллера гуьржийн Ӏедалшка Ахьядовс. Кхочушдаза дитина цо тховкӀело йоьхуш дина дехарш. 39 шо долу Ахьядов Рамзан 2017-чу шарахь дуьйна вехара Гуьржийчохь шен доьзалца. Шен маре йода вешин йоӀ декъалйинчу Нохчийчуьрчу девашас гечдар дехна. Цо бахарехь, дай Ӏадаташ дохо декхаре вацара иза. Социал машанашкахь яржийначу видео тӀехь нускална уллохь лаьттарг со ву, цуьнан деваша. Вайн Ӏадаташца а догӀуш, да а, ваша а лачкъа везаш ву чуьра йоӀ маре йоьдучу дийнахь. Соьгара ледарло яьлла, аьлла дӀахьедо видео тӀехь деваша ву ша бохучо. Чуьра зудабер нехан цӀар тӀе доьдучу дийнахь ледарло яьллера, цундела гечдар доьху аьлла дӀаяздина Ӏораяьккхинарг хӀара кхоалгӀа видео ю. Блогерца юкъаметтиг къасто Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а дозане веана хилла нохчийн парламентан спикер Даудов Мухьаммад. Масех паблико видео яржийна, мила ву ца хуу цхьа блогер схьаваре ша хьоьжуш 2 сахьт хан ю бохуш спикеро дӀаяздина. Социал машанехь ша сийсазве комментареш яздинчу цу блогеро шена дуьхьал вола аьллера шега, боху Даудовс. Шен къамелехь масийттаза дастаме, маьттаза вистхуьлу Даудов. Билгалдаккха догӀу, гӀалгӀайн дозане вахале хьалха махкарчу Грозный телеканалан эфирехь Даудов Мухьаммада дийца даьккхинера Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а дозанехь бинчу бертах лаьцна. КарабогӀучу беттан хьалхарчу дийнахь дуьйна Оьрсийчохь доьхкуш ду балкон тӀехь цигаьрка оза. Болчу хаамашца, йиллина цӀе лелор дихкина балконаш тӀехь, петарийн лоджешкахь, юкъарчу хӀусамийн чоьнашкахь, хьешан цӀеношкахь. Иштта могуьйтур дац бахархошна шашлыкаш етта а, чӀурамаш даго а. Низамаш дохийначунна гӀуда тухур ду 3000 соьме кхаччалц. Орцан министраллан зерашца, 60 процент балконаш тӀехь цӀе еларан бахьанаш цу тӀехь цигаьркаш озарца нислуш ду. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.